So uzofika. Alright. Oh, kathalekile. Sithanda sami. Ufonele isister yami apha. Njenze njani? Ngomso uyeza uzohlala apha endlini. Ndifuna ngincedise kuba nawe uyandibona ngosuba ndiyasokola. Kufuneka ndiye emsebenzini ndiye ndizapha endlini ndifike ndipheke ndikline nembe ndidiniwe yabo. So ndicele uba makeze apha endlini aze ndincedise. Mr. Zama vele ngixelela like susithi like umuntu uyeza kwenze njani nje? Because khange ngibone nto ingathi beyingxaki sister yami mos. Hayi keke ngasimsami kuyasansana. Sobona ngayo kusasa khobe kusasa ngiyini vele emsebenzini sona off abo. So likhona vele khona masabi sithina sami. Okay. Masabi. Baba. Okay. Hayi. Sithi ngiqhayi ngonezela netiye lilambe. Yo. Sister yami ngiyozofika ngangina phela shini. Hayi sengifike isibantu. Yazi nisebenzile sibali umuzi omuhle kangaka. Ya, yabona indoda phela vele sebenze kanzima. Hayi nami lokho ngithukuthuko sami lomzi lo yoyo. Ake bakwenzima qala la ngikhona nje. Hayi angingasho ngisho ukuthi hayi udadewethu unenhlanhla. Uthola umuntu onjengami sibali wami. Yowa. Cabanga nje indawo ahlala kuyona. Hayi nimakhelile umsisakho ubona nje. Ubona ahlale kahle khona edingayo kukhona edingayo abegrand nje yabo. Awu. Ngasho sibali wena usebenza umsebenzi muni nje. Nanokuthi ke ngabe izinto zihamba kahle phakathi kwakho nodadewethu. Oh hayi khuleka sibali wami leyo sobe sixoxe ngekulana. Kodwa ke engakutshela kona sibali ukuthi hayi ngiyakuthembisa ukuthi yonke imisebenzi yala endlini ngizoyenza mina ngendlela right. Konke usisi ahlule ukwenza kandlini. Ngicela ukuthi kuphela ukhala ukuthi uhleza phansi lapho. Hayi mina ngikhona. Njengoba sengifikile manje shiya kimi. Jasinde sakalfalo ngelanga lempi bephela abaningi ngingangisaba amandla amaningi ababulela abaningi baphela thiwa Jasinde sakalfalo ngelanga lempi qasale phansi ayonto ithini yabo. Kuba nje ungincedise ngoba uclean up endlini upheke yabo. Kuba ndiye emsebenzini idini njengokubona ilizwe. Akho nto itheni but nami ngizothi xa ndi-off kanje yabo ndimane ndiphumza okanye xa ndiphume emsebenzini ndenze loo nto ndifike yenziwa ngendlela yabo. Ya awuzuthi ugqilazele kakhulu. Hayi khuleka sisi wami hayi nami ngiyajabula ukufika lana ngizokwazi ukukusiza ngayo yonke into oyidingayo la endlini. Wena nje yathemba mina. Futhi angicabanga
bese sikhona isidingo sokuya emsebenzini ukhathele ukuzowenza la ngibe ngikhona mina ilanga lonke ngizeleni phela Hayi ke uyabo so hayi sileka siswami ngizomeka sure ukuthi indlu yakho yonke ihlobile ukudla ngiphekile so that mawubuya nawe ugeze uphumule bakithi yabo hayi khuleka ndiyakuthemba wena awulodwa ngiphoki Sengikhohliwe manje ukuthi kodwa akule nyanga usebenzele endlini. Wena yabona udadewethu uzongixolela la hayi usibala vishisa sho Umila ngisayina ngisapolisa sibala uyazi ukuthi sibaleni la usungitshela ngotshani umuntu ofana nawe nje langifake nkini yabona nje wena ngendlela ophethe ngakhona udadewethu yazi udadewethu unelakhi ukuthola umuntu ofana nawe awusibala u-right nje kodwa ya ni right sibala ukuthi yabona nje ngiba ngingathola indoda nami engangithanda ngavele nami ngiyiphathe kahle ngiyithanda ngicela ungibheke nje sibali ukuthi ngifresh kanjani ngibheke nje sibali ukuthi ngifresh kanjani ayikho indoda engangifuni yabona abantu bale elalini hayi bangifuna bonke sibali wami kodwa ke udadewethu unkosi yami avene lakhe uba nomuntu onjengawe hayi sibali wamshem naye nje wabona kahle sizombuza hayi unwabile umphethe kahle siyabonga ke sibali bathi-ke hayi iy'hlahla zabantu azifani-ke yena-ke waphane lakhe kakhulu yabona wena sibali nami nje bengimfisa nje umuntu ofana nawe engizomnakekela ngimphathe kahle sibali uyazibona nje wena sibali ukuthi unjani sibali wami uzibike nje uhandsome kanjani sibali cha unelakhe-ke kodwa usisi bakithi ulungise kahle sibali shethi sibali wami nje ngathi ukhululekile nje yo sengifile ugugile kaloku umfisana hayi yazi nje nawe nje wahamba nje impela hayibo wangishiya nje mina nginoma yo ngoba ndandizothina sa uzothini ngalokho phela wena vele sowuhlala nomuntu wakho impilo yakho nje isi-right isalukazi sami sisele sodwa phela ekhaya ngoba nami nje ngilana nkosi yami imshiya yi-1 awuyini ikhihlekazi lami madoda hayi konke kuhamba kahle nje impela hayi uzoba right ukuthi mama Hayi, uzoba right. noba begugila akaguganga ngaleyo ndlela ukuthi akakwazi ukuzenzela izinto bakithi uyabo ngintona mntasi hawu wamjonga kanje usibari wakho ikhona ingxaki akho ngxaki sisi hayi lutho sisona thina siyilungise kusi-eli kaloku if ikhona i-problem mhlawumbe hayi khululeka mntasekhaya yonke into i-right sana sam alapha alright interesting kanjalo kukhathala nje ngiyakubona ikhadi lakho
yazi kunale feeling enginayo for wena and seside isikhathi solo ngizama ukuyifihla lento hayi man ngoba angisakhona ukuzibamba Sibali ngiyacela Sibali ukuthi sesimane sizame something hayi mina ncane manje udinga ukuzisana nje ngoba Sibali hayi bo khohle nje udadewethu kancane akekho lana usazoba khona angeke aze azi please Sibali Sibali ngila ngicela ubheke Sibali ngicela ubheke ngicela uhawu Sibali khamba uyabona amathanga fresh kanjani ngiyazi ukuthi nawe dadewethu wafika lawo Sibali ngicela ukuthi manje sisijoin hawu Sibali sothini manje angeke azasho angeke azasibona akekho umuntu ozokwazi Sibali ngicela hawu Sibali asihamba hey yodwa wena manje hayi hayi bo hawu ngiyafuna wena manje ukangila Sibali hayi right Is all right? right baby ngikhona Sibali Bonele izolo. hawu Sibali manje Yabona phezulu ithanga nganyani yazi lento enzeke phezulu phakathi kwesobini. Hayi. Sibali usho ukuthini ukuthi awuyithandi ngoba nje ngibona ukuthi u-enjoyile nje lento besinayo yidle Sibali lento esinayo Imancane. Ndaba yakho. Hayi. hawu Sibali usho kanjani because udadewethu angeke aze ayibone angeke aze athole nakancane nje so wena khululeka wena Sibali wami yabo Nona nje urongo wena hayi Sibali man come on awuphinde ungiphinde phela Sibali hawiza yini kanti inkhaya yakho hayi. hawiza hawu athi ngifuna Hayi. yiza bo angeke aze aze Wena manje basibhaqe sithini? Basibhaqe. akekho umuntu relax Yo, unini? Thandeka nini angiyamfonela kabanzi phone. Ngone ngisingeleleke. Bephela abaningi ngingangisaba amandla ami amaningi ababulela abaningi baphela thiwa siyasindisa kakhulu ilanga lempilo asale phansi iqhawe elwazulwa elwazi Ngabe nginophila phambona ukuthi akuvele umuntu bengifekuthandeka. akekho usengakabuye emsebenzini Oh, animtshela ukuthi ngifikile. alright sokwazisa Ngiyabonga. alright Yabona lesifaka yona usibhaqele ngona lesiqaba yo. Yona wena. relaxa Yabona nje. azange zasibone Ayibonile nje lo mina sibonile. ayikho into Yo hayi wena nje. relaxa man Hey wena. wathuka kakhulu ungatatazela Sibali ngibuke emehlweni Yo. ngibuke relaxa okay Ngikwazi nomfazi. relaxa man how Hayi. come on bro Wena what? siyasindisa kalifalo ngelanga lempilo bephela abaningi ngingangisaba amandla ami amaningi ababulela abaningi baphela thiwa siyasindisa kalifalo ngelanga lempilo asale phansi iqhawe elwazulwa elwazi ukhetha izimvo ekumele lilwe kuzo thiwa bambe izingelayo kodwa izingela baba izingela bona
shit. Umila ngisayila ngisapholisa amanxeba usungitshela ngothando ewuthando mina langifaka enkingeni ongilimele mina imanxeba nxeba ngenxa yothando ewuthando mina langifaka enkingeni ongilimali imanxeba nxeba ngenxa yothando ewuthando mina langifaka enkingeni sengihlala Uyalala nayo. Uthatha into okhuluma ngazo. Nithanda isolisa nithanda ngiphendula kanje ngiyasolisa indlela engiphendula ngayo. Msithathe malava lava ilokhona lishoyo. Khawume wena khawume. Relax, sometimes first skip namhlanje uyile lisho. Yikho lisho. Siswami ayikho lento. Nina nobabini yazi if ndafumana uba ikhona into eyenza. Wena uyakhumbula lapho ndifika utataza lapha endlini idola usithi uyithomi yami ngixelele yona. Khona Siswami ngiyathembisa ayikho into eyenza lapha phakathi kwami nosibali. Sizomthemba mina Isibali ungenayo. kona ngona ingena apha endlini senigigitheka nje. Bosemsisi. Ungavela umenzi wami xa ucabanga usuzele ngicela uze. Angiyi kwandawo. Sekuthe lo muntu lona ndimsuse ekhaya masuba azopheka azokhinga apha endlini ifika ndisi komsebenzi ndidiniwe. Sekutheni lapha emzini wami sekutheni kwenzeka ntoni? Yintoni? Kwenzeka ntoni? Yes. Mama,
kuba ukuphendula kwakho kuza kumphazamisa uYehova. Umina ngisayila ngisapolisa amanxeba usungitshela ngothando ewuthando mina langifaka enkingeni ungilimele mina imanxeba nxeba ngenxa yothando ewuthando mina langifaka enkingeni ungilimali imanxeba nxeba ngenxa yothando ewuthando mina langifaka enkingeni Osengihlala ngikhala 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 ngaleswa uthando Ukhona impahla phansi. ewuthando mina langifaka enkingeni Zintambo zantona ngona ezenza nokuthandeka. Imide yantona lisestikini. Hayi! Somila! Kwentana ntoni nenzayo? Wakhibile indoda kadadewenu ngamanyelo ntoni ayenzayo na? Hayini! Ngamanyelo ntoni ayenzayo Somila? Uziphethe olu hlobo! Nawe mkwe! Mama ngiyaxolisa ukukhopha. Mama ngiyintanga abafana. Ngicela ungangitsheli sisi wami. Ndithini? Kaninxibe. Kanizela amanyala. Kanesana. Mama ngiyacela. Hayi nxibani. Mama ngiyacela. Ngicela ungangitsheli sisi wami ngiyacela mama. Mama ngiyacela. Nxibani andizumtshela Nxibani khalezisa Nxibani. Andizumtshela. Hayi ngiyaxolisa ukukhopha. Ntoni engazinje? Kwenzeka ntoni lapha? Yintoni na? Kuthethwa ntoni? Kwenzeka ntoni? Ndifuna kuthethwe ngoku mna yintoni ehlelisa phansi ithethani? Kwenzeka ntoni? Ukhona umntu ozothetha noba nizobe nini? Thethani nimamele. Uyazibona na uba unyoko ubuzondifihlela le nto yenziwa baba babini ubuzayifihla nabuzayithatha igusha njengoba nabo beyigushelane yile nto lo eliwule lincinci hleli nje liselinikeza i-attitude emzini wami wena ke wena ke yonke into esidlule kuyo ke iyona ndlela undibonga ngayo lana nje sister yam iyona ndlela ufuna ukuyiphila le yona mpilo ufuna uyiphila wena awusakwazi Awushawutisa nithethe kakuhle mkhwenyana hlisa umene nje ngubopha wanikhwela leyo. Ndana ngicela uhlale phansi. mama andizuhlala phansi ndifuna lo aphume emzini wami uyaya endaweni uphume naye angiyami le andizugcinela ihule endlini yami uyaya endaweni Mamelani nje. akukho andifuna ukuvulela umlonyana wakho andifuna into enzayo zasinokuwule ngempama sasike nokuwule ngempama qha into Ngixoxeleke into engingayazi. Ngizithwele. Uyikhulelwe. Akho ngekhona. Ngikhulelwe ingane yakhe. So ngizokuxesha singephi? Angiyindawo. Ncamani. Kulelwe. Ngoba ungasho ngazo lesikhathi esithi kulelwe. Hayibo. Bengisafuna nje isikhathi esirayo sokungitshela. wena usuzethusa ngoku
uzophela wena ukuthi uba izophelela phela. Umphela kunethemba lantoni? Uqale inyumba qala uthule. Uthule nje. Njengoba lona ekwazi ukwamezeleka wona uneshaka kanani lo kana mthwelele wakho. Ayayi lapha lo wabe. Angisangiboni. Awungiboni. Lingana nawe. Awungiboni. Mama mina Wena awungiboni. nawe uyafana nabo. Uyafana nabo nawe inyoka ufana nabo. Kade kanjani thetha manje yonke lento. ayikho into ezoshintsha. Khuleleke ntombazana and ke la